inoe. Pakon lé Allah Subhanahu wa Ta'ala geuyue seumbahyang bak geutanyoe? Pakon? Pakon? Kareuna geutanyoe nyoe manusia. Pakon lé Tuhan hana geuyue seumbahyang bak lumo? Kareuna lumo nyan binatang. Pakon lé Tuhan hana geuyue puasa buleuen suci Ramadhan bak eungkong? Kareuna eungkong nyan binatang. Berarti tabalek tapeugah seucara bulat lé tanyoe. Berarti nyang tem seumbahyang, nyang tem-tem puasa adalah manusia. Nyang han tem seumbahyang, nyang han tem puasa dan keuwajiban nyang laén adalah binatang. Adak sireutôh goe taulang-ulang hai mi hai, teutap lagée nyan jawaban jih. Nyang na ibadah manusia, nyang hana ibadah binatang. Maka hai mi hai geutanyoe nyang ka geuciptakan sebagai manusia, bék tapeuleumo-leumo droe teuh, dan bék tapeueungkong-eungkong droe teuh. Na gasa mi, kok padé gasa tanyoe cit lé-lé tinggai nyoe, cit teubé dak ubat teutrieng, eh? Nyang hana igroh tanyoe. Artinya peue? Geutanyoe ka neupeujeuet sebagai manusia, bék tapeubinatang-binatang droe. Maka hai mi lam keuluwarga, peunteng that-that peuran ureuëng chik, inong ureuëng chik agam, supaya dicontoh lé aneuëk teuh. Tapi mi, meucakap tapeugah, meunyoe geutanyoe ureuëng chik inong, geutanyoe ureuëng chik agam, majlis taklim beu-ong, taseumbahyang na-na tan, suboh sabe tinggai, nyan hana peue nak peurunoe aneuëk nyan. Hana peue neukheun bak aneuëk, "Hai nyak hai, ikah sabe ka pré beuet, buklam pih ka pré beuet, malam nyoe pih hana jak beuet, kaya beuet deh." Nyan peue ikheun lé aneuëk teuh, "Kamu nanya, kamu bertanya-tanya," lé ikheun. Pakon? Kadang watée yah ih, mak ih, han geutem ikuti majlis taklim, han geutem seumayang, mantong na tinggai seumayang. Maka siban siuroe nyoe, geutanyoe ilée sebagai orang tua. Nyoe ka grah, nyoe, nyoe, nyoe.